Bia kɛ mal, ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti cɔal kɛ preposition. Ɛ preposition mi lotdɛ kɛ ti la la̱th kɛ kam do̱p rieni. Tëëkɛ ti la la̱th kɛ kam do̱p rieni, ɛ kɛn cɔal kɛ i̱ preposition i̱ tɔ̱ni. Kɛn ti la la̱th kɛ kam do̱p rieni la luäk kɛ riet kä bɛ cuɔ̱ŋ ɛ gɔaa. Kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö bi kɔn preposition i̱ banɛ kɛ ŋa̱c. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ, kä nhɔk jɛn ɣöö deri channel deri jɛ support, go̱o̱r jɛn ɣöö deri subscribe kä Nuer Language School. Kɔ mi tëëkɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupɛ kä ji̱ kɛ gua̱thdan ca ŋi̱i̱c ca jɛ la̱r rɛc. Ɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ gɔaa kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn tin kui̱ runkiɛn kɛnɛ nɛy ti di̱t. Dee gɔaa ɛn ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ pal piny kɛ li̱eŋdiɛn, nɛmɛ ɛ do̱p rieni thok English, nɛmɛ ni ɛ do̱p rieni thok Naath. Banɛ kɛ kulɛ naŋ kä thok Naath kä riet thok English. Bi rɔ yu pal piny ɛ gɔaa. Ɛ mɛ nhiam, canɛ tok. The student is in the class. The student is in the class. Gua̱a̱th ɛmɛ jiök ni kɔn ɣöö di, gat duël gɔ̱rä ja̱rɛ class. Gat duël gɔ̱rä ja̱rɛ class. Kɔn ti kɔn kɛ preposition gua̱a̱th ɛmɛ mi bä nyuɔ̱th yɛ kä kɛɛl. Ɛ preposition ruac kɔn ɛ kui̱dɛ jɛn ɛ mi cɔal kɛ in. In ɛmɛ lotdɛ ni ŋu, lotdɛ ni rɛy. Mi ca wee the student is in the class, lotdɛ ni ɣöö di gat duël gɔ̱rä ja̱ rɛy class. Preposition kiɛ mi la la̱th kɛ kam do̱p rieni kɛ ɣöö bɛ do̱p riet bɛ kulɛ cuŋ ɛ jɛn ce̱tkɛ rɛy mi cɔal kɛ in. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä mɛn dɔ̱diɛn. Mi ca wee he went out, he went out. Cɛ kac raar, cɛ kac raar. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ mi cɔal kɛ mi out. Out jɛn lot ni ŋu, lot ni raar, raar. Ɛnɔnɔ. Raar kɛnɛ out jɛn ɛ kɛl. Mi ca wee he went out lot kɛ ni ɣöö di, cɛ kac raar. Ɛnɔ bi guäthkiɛn bi cu ŋa̱c ɛn tämɛ kä preposition i̱. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. He is inside the office. He is inside the office. Jɛn tëë rɛy muktaba. Jɛn tëë rɛy muktaba. Gua̱a̱th ɛmɛ preposition jɛn ɛ inside. Ɛ rɛy, ɛnɔnɔ. Rɛy jɛn cɔal kɛ inside, rɛy duɔ̱ɔ̱rä. He is inside the office, jɛn tëë rɛy muktaba. Wanɛ wee wee. He is outside the office. He is outside the office. Mi lot kɛ ni ɣöö di, jɛn tëë raar muktaba. Ti kɔn kɛ raar. Raar ɛmɛ jɛn ɛ preposition. A kiɛ outside. Outside. Gua̱a̱th ɛmɛ outside ɛ jɛn cɔal i̱, ɛ jɛn cɔal kɛ raar. Above 30 degree centigrade. Tëë nhiam kɛ centigrade ni ti 30. Tëë nhiam ɛ jɛn cɔal kɛ above, mi te nhiam kiɛ mi te nhial. Mi ca wee above, tëë nhial, below tëë piny. Banɛ mi dɔ̱diɛn mɛn ɛn gua̱th ɛmɛ. Below 30 degree centigrade. Lot ni ɣöö di tëë piny centigrade ni ti 30. Tëë piny gua̱th ɛmɛ cɔal i̱ below, tëë nhiam kiɛ tëë nhial cɔal i̱ above. Diɛw jɛ cia, lot ɛ cia ŋa̱c ɛn tämɛ. The book is under the table. The book is under the table. Book tëë piny tharbidä. Piny, under, mi te piny. The book is under the table, lot ni ɣöö di, book tëë piny tharbidä. The book is on the table. The book is on the table. Lot kɛ ni ɣöö di, book tëë wi̱i̱ tharbidä. On, mi te wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r kä cɔalɛ di, cɔali wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱rä. On, on ɛmɛ, ɛ mi te wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱rä. The book is on the table, lot ni ɣöö di, book tëë wi̱i̱ tharbidä. Book tëë wi̱i̱ tharbidä. Behind the church, behind the church. Jɔk duel Kuɔth, jɔk duel Kuɔth. Behind mi te jɔk duɔ̱ɔ̱rä cɔali behind. Behind the church. Jɔk duel Kuɔth. In front of the church, in front of. Nhiam luaak Kuɔth. In front lot ni nhiam duɔ̱ɔ̱rä, nhiam luaak Kuɔth. In front of the church, nhiam luaak Kuɔth. Opposite to bank, opposite to bank. Nhiam duël tɔ̱wä yio̱ni. Nhiam duël tɔ̱wä yio̱ni cɔali opposite. Lɔ ti nɛmɛ kui̱cä dɔ̱diɛn, ti nɛmɛ kui̱cä dɔ̱diɛn. Opposite to bank. Nhiam duël tɔ̱wä yio̱ni. He is next to me. He is next to me. Jɛn guurɛ ni ɣä. Jɛn guurɛ ni ɣä. He is next to me. Jɛn guurɛ ni ɣä. A map of Ethiopia. Thurɛ wec Ethiopia. A map of South Sudan. Thurɛ wec South Sudan. He came from India. He came from India. Jɛn bëë kä India. He went to office. Jɛn cɛ wä kä muktab. He is around bus station. Jɛn ja guäth kut thɔrbiɛli. Jɛn ja guäth kut thɔrbiɛli. I am with my friend. Ta̱a̱ kɛɛl kɔnɛ mäthdä. Ta̱a̱ kɛɛl kɔnɛ mäthdä. Please follow for more.